Ekta Naga chokra aji phujor Khatkhati Assam Nagaland la border te muri kena paise. Police khan pra koa hisab te body te tea garden te kam kuria manu khan pra paise koise. Muria manu laga naam toh Wango Konyak ase koi kena jani paise. IB details sabo Adona logote. Etia moi Karagaon Police Patrol Post te ahina ase, yate Khatkhati te moikhan aji ekta unfortunate khobor paise ki moikhan laga ekta Naga brother Wango Konyak koi kena 35 sal aji etu laga jurisdiction niche te cha bagan te muri kena thaka laga tai la lash pai kena aji tai ke etu etia moikhan jani paise ki Diphu Medical College Hospital te tai ke post mortem kuribo nimite police khan loi jai kena etia family members khan bi, kunba family members khan bi ekelog te mili kena etia etu hospital te post mortem kuribole laga jai kena ase. Etia moikhan yate police station te ahina ase, in charge logot te bi kotha kuribole kosis kurise, kintu tai in charge etu lash etu hospital te post mortem kuribo nimite loi ja nimite moikhan etia officially statement tu yate police station pra official statement tu pa nai, hoile bi moikhan yate kunba officials logot pra moikhan jani paise ki Wango Konyak aji phujor tai ke etu tea bagan, cha bagan te kunba kam kura manu pra dikhi kena yate police station te bi khobor kuri kena takhan jai kena dead body tu uthaise, uthai kena etia post mortem karne etu loi jai kena ase. Kotha tu etia moikhan family members khan logot te bi kotha kuribole kosis kuri ase, takhan Diphu te ase, to olop dur hua nimite moikhan Hornbill TV khan bi punchibo para nai. Aro ekta khobor tu etia koi tai laga body tu paise hoile bi Wango Konyak tu kinika hoina murise, ketia murise, etu he etia moikhan etu final statement tu police logot pra etia janibole laga baki ase. Kile mane police khan bi takhan ke kunba cha bagan te kam kura karne khobor dia nimite takhan bi jala ase. Aji phujor he murise na jua kali murise, ki hoina murise, manu pra murai dise na kinika hoise, etia tak to moikhan Hornbill TV khan bi etu tu confirm kuri na paribo. Police khan pra etu final statement dia piche te etu tu kobo paribo. Kintu moikhan jani paise, etia moikhan jani paise ki Wango Konyak tu tai Mon district pra ase koise, tai la family members khan bi etia post mortem kuribo nimite jaina ase, aro post mortem kura piche te tai ke Mon te tai ke etu busti te loi jabo koina etia moikhan khobor pai ase. Hoile bi kinika hoina murise etia tak to moikhan kobo na paribo. Piche te yate police statement dia piche te aro post mortem hua piche te moikhan final details tu etu kinika hoina murise etu tu moikhan kobo paribo. Etia nimite imane ase, moikhan piche te etu final piche te etu khobor pa piche te moikhan aro update kuri thakibo. Moi Adonai Ray with camera person Johnson for Hornbill TV, Khatkhati.